Hello, nyob zoo os sawv daws thiab hnub no thiab kuv kuj tsis tau tawm los hais xov xwm tau xwb YouTube, Facebook lawm, tiam sis tias zoo li kuv tau saib cov phooj ywg, kuv xa li ib tug muam lub npe hu Dej Nag no xa nws tej video, has xa nws tej duab kws sib daj sib dev nyob xeev txaj xeev chaw tuaj rau kuv, tiam sis tus txhua leej tus peb twb tau saib saib lawm, tiam sis tias ntawd lam kuv tus kheej ntag kuv yeej tsis nyiam. Kuv yog nyob tau Nyab Laj teb chaws lawm kuv lam tsis nyiam, tiam sis tias zoo li peb tsoom tshaib nqa tus muam Dej Nag kom nws cov zoo li peb tsoom tshaib nqa nws txawm hais tias ib xib vuam lawm twb ua tau yuam kev, ib xib vuam twb ua tau yuam kev. Txawm tias peb ua neej nyob, peb muaj tej zaum peb tau ua yuam kev rau peb tus kheej ne, peb tau ua yuam kev rau peb tus kheej kawg. Tiam sis tias thiaj thov cov phooj ywg kws rau cov phooj ywg nyob tej Facebook, tej Zalo tej thiab mej tsis txhob ntxub ntxub nws thiab mej tsoom tshaib nqa nws thiab. Kuv tau tsis saib tias kuv tsis zoo li peb hais tias kuv nyob tau Nyab Laj teb chaws kuv tsis pom qab hais li cas rau tus muam, tus muam Dej Nag Xev Vaj, Dej Nag Vaj no. Txawm li peb tau txhom nqa los Dej Nag Vaj ua tau kuv zoo kawg nkaus, nws kuj nrov kawg nkaus, twb nrov thoob teb chaws lawm. Thiab mej sawv daws tsis txhob ntxub ntxub nws thiab, mej tshaib nqa nws thiab. Tsis tas li ntawd hnub no ces kuv muaj los ua tsaug ntau tus mej sawv daws thiab tias cov kws pom lawm kuv thov mej muab nws cov video li pov tseg, tias mej ncaj rau lub sij hawm kws kuv nyob ces kuv tham ces kuv muab li pov tseg tag. Dej Nag, kuv hais no rau koj li no, yog tias koj cov video ces zoo li peb ua ces lub sij hawm kws kuv nyob kuv tham los tseg, thiab mej tau sib pom tias yog kuv tham tas ces kuv muab li pov tseg tag na. Thiab tsis tas li ntawd thiab tias cov phooj ywg nyob thiab mej tau xa lawm ces kuv thov mej muab li pov tseg thiab. Vim yog tias tus muam los zoo li hais tias nws tus txiv thiab ces zoo li peb hais tias yog nws tus txiv los nws, yog tias nws tsis muaj lub siab hlub Dej Nag tiag ces, yog tias nws muaj siab hlub Dej Nag tiag nws yuav tsum yuav pab tu Dej Nag thiab. Tiam sis tias vim yog xa huv Dej Nag tus txiv lub xov tooj mus lawm. Vim tias qhov no peb kuj tshawb fawb lug kuv, peb kuj tso li, vim yog ntawm kuv tus kheej tau tshawb fawb lug, ntawm kuv tus kheej tau tshawb fawb lug, vim tias vim xa huv Dej Nag tus txiv lug ces ntawm no zoo li hais tias ib qho, zoo li peb hais tias yog Dej Nag tus txiv xa los tsis yog los tej no kuv kuj tsis paub zoo. Tiam sis ntawm kuv tus kheej tau, vim mej tso nyob mej cov xov tooj ne, ib qho ne yog huv mej ob lub xov tooj. Ntawm kuv tsis muaj lug hais tias tus koj ua muam los koj tsis txhob xav li cas thiab, koj yog ib tug ntxhais Hmoob ua tau zoo kawg rau peb Hmoob. Muaj ntau leej ntau tus ua tsis tau zoo li koj, tiam sis tias kuv vam tau tsis siab tias kuv yog tub xov xwm nyob rau Nyab Laj teb chaws ces kuv vam tau tsis siab tias tej zaum kuv hais li no los kuv tsis tso koj cov video na, los koj tsis txhob xav li cas thiab. Kuv tsis tso koj cov video na koj tsis txhob xav hais tias, vim yog peb twb tsis tso koj cov video vim li cas. Ntshe tej zaum ntshe koj yeej nkag siab hais tias peb tsis xav tso koj cov video tawm los xum rau peb cov los vim yog koj yeej paub zoo lawm, koj yeej paub zoo qhov no zoo tshaj lawm. Tiam sis tias kuv hais li no rau koj thiab tsis tas li ntawd koj tseem siv zoo li ua li vim yog tias mej ob leeg twb tso siab ces tawm no ces peb kuj tsis muaj leej twg khib koj, vim tias tib neeg ntiaj teb khib khib ces lawv thiaj li hais li no thiab. Tiam sis tias vim cov tib neeg muaj ib txha khib ces lawv thiaj hais li no ub no no rau koj. Tiam sis tias ntawm kuv los kuv yeej tsis khib. Zoo li tias ntawm kuv ces kuv khib khib kawg nkaus, tiam sis tias kuv pab txhawb nqa koj thiab, peb tseem txhawb nqa koj thiab. Zoo li yog tias yog